Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira amma ba'd. Kama tin pun yelsi ilati kama tina kilin ko son kenge aba salande suwa baba. Tire son hete suwa la buringa tala suwa buyobu bunahi te poka ingatar suwa bule poka ingatar suwa buyobu. Buringa tala suwa inde ingala poka na taba suwa. Sana te inga yeta cing juma suwa ko inga yeta cing idi babayi suwa ko shahada bama mana neran ken po palga mi yeta sosi bazade soyinga get poka mitara suwa buyobu poka tala suwa buyobu aneta cing idi bayi la suwa iri bila suwa la irkat suwa sana aneta cing juma suwa ko inga asira na ta ba suwa ko anyela pede suwa ko a dogame ta zinta mata ita so to bama te to son bayel na nana suwala ade sala inde important bo mala hontire mina janaba suwa ansin sana soka ngaba mtar sora te honata bah dunia wala no beto soho dunia natki bah dunia beto so se beto so wala no lenatin mina lelatum mina lelatin mina to honata yete nera kabanat lera yu'ngo honta an so aruma kama hadisin wa anada manzo sallallahu yeleti nana aisha inda na honding man kun mayetin so hala no lena to pokana ki hon so en da se ita wa na so to sira opoka mina la iya suwa hom na ki ho poka so ho donya maya ka sorta ba wana in halal yazi anti poka yeta to hom yeta ban arab salande dango obanya so suwala ade salande important bo mala hontidi mina oya tene tibisa pokhozi zi sabatin dubana wen bahle yihre pokho ingong la puwa ade zi saka ti mala hondi ba hal wana do da bun kura zibama te dubana wen bahta da kama ba ande yihre pokazi ana ama ada ba dubana hikma la dubana yam la dubana milum tabati zibama yihre be pokazi ana so tan saka to tan yati poka nyok pour ba hawabe onayati zila kala yihirana ko poka kon la yihre fina amala kala yihre zo arana tan kan zila yita wana jonme le yongo wana kinga ayu apuan biela yu apuan ti biela yurko labla biela dit labla ti biela salufa dol le blank ki la biela zin ti biela ilwane wona ma ta saka wala sabata ti pokana ta pura ti sira en ko kere nge bata dit soma ta dita ta iya ga ama am ti salufa ana fine ta dita ta bobe domin anti salufa la le pa labem biela mbo pour le hatankanga so ti inga dita zin la so tan saka ti biela nata ngone nata zo ko to ba hawabe te bata do ba honayet ba ngone honayet bata so anan mabem yu albaha tankanga ayi hina apa ita po labem yinga dia ama ambo pula baden inga adiyet le bon la pula po ta dita la zin la to salan so ndumuna ne hikma yan saka mbo ndumuna ne bati poka yihire bem zi ngati buringa ka yihire zin la bilil ha sel kelin bona zim puwa poka zizi le de munol butsa nasara bama poka nata zi bani ihrame baka dita dia baka len sana yahuduma poka na tarazim hoyet bagane ngone bo ana tusi bahinta cingba yirha tabona zi ha baka len ama musulunci poka nata zi le bo buri ma sero ko tingala poka kelinde na ge nata ba kedita ge tona sala enfin amma salta baka ingadel bem aka yanga arame saboda zilan bola zilan gumi ta ga are lemde haram te poka na tarazim ko nan ya pede budinga nala te tan saka to tanye ti poka yezim te sira zara le poka nga to budinga nga akami musulti do manzo Allah sallallahu nana Aisha de sinda na wani azim geti manzo Allah sallallahu ta na dika zu dogla agazu geti man apana manzo Allah sallallahu zugo paati kama poka na tazim ada sala ni here sanan poka na kiltazim o ta ande ma azim ufa bata pam tanel lo akala get hola nga di imsalanare do manzo Allah sallallahu dana bat na Aisha na botan lo na geta di min tingala iya za badi insala afan in are musulti an fayin gana salufan bihira musulti paati salanare so tle nat zim suwa ansim le juma suwa ansim le ir suwa ansim
la honna la sira ko sira na la poka so anse bazan ade bukola ama be ni la en wani mpon ko bazan wabe makra manna la mpoga getin so janaba ko sowa ti mandoga ko mpoga doga yeta ta so nya seta pam ko la le bucket zala ge pam ko le buta au a pam ko le bucket le ma anaken sonsoin ko symbolique le pomba hawabe anaken ko le bucket le mbo wana la nda anakata buta te to son la bucket le bo ga yan tar buta wana to ta apandi ke bucket lanwa ana pour ko la wana a pour le ko wana to ka aga yila angongwa ta pigi abama gele purga le pigi aita pile from kala nyu obeni wana pa aga obeni pigi dirlu fa mbona fa la ba hawabe ana pi ba hawabe to go wonu la ta dik pigi dirla seta ngone adika nula ana pi bu ko sa dik ta da ngono wana waya ana le pigi ta dik ta da ngono wana ingande sunna no sa sala in walame to ta na ta da ngono no ta ba hawa pi bu tan la ba ta lepa in ko lepa pi anu ula ana pi anu la ba hawa to tan kan dama bo me ta kan tum ko la puwa kabga nyoga in alwala ba ita alwala sila ana in alwala kamata in alwala sai to in alwala wala no gabaria to nan alwala la ba hawa be to doga to pi ko ho zuna are ge pi ho ga na are to na pi wala ba hawa be to force in ko la por ko la so nya ho zunu wana sige le mal in ko le so le in ko so bon bota o mix to tirat le doso o pugun o pe bure wana pakala le paka honu kan le paka to yan pan le loko la to nukan te deka siblaha to so wala to le go ko kalna le man so wala me no bota me o pana ba hawabi to fes hona in alwala la ba hala se to kam ko la mal ho zugo no bota hoin alwala la ba fes la kafto so se to in ko la mal ho zugo no bota saboda tun saka ta pokala buringa na taba to pokala la buringa la za ba in kompla dome te ba zont le fa dozi ile ba domzi wala so tan saka nda ko la ma to kayel hona kama ho la tam bo mi to pol to pam baaga so tan kan hona in ko la in ma al huzula ge burso zula hona yeto in kompla le ke bazi u fa le zil bazi zin abi foto yan pa so kala la gele pan so kala la to pana so wala ba hawabi to yan doga in wani sasa ko to pina mala zin la puana ndar na pet to pina amala na pet ko pina mala se to soba hawabe ge ho pan yi to pan pina mala anda zi ende ke nga to pan sore me ko la kan en lir ho namala to hona pina mala to na yang pan soba hawabe to nu ka kal ho zuwo ka kal ho purme to tanka nga ho tan de ko la ta puse to na kan alwala amma ho nu na kal ho nenga la pule le ha to hona doga ho to ngane se to le man in alwala le ngwane le man yang kin ta puse so bu kon la to ona le tala buta to zel ko le bort la wana to ko na bort la ja geto rik buta la zek buta le ko la ka hayel ho ne ngala pige pi wana benu fa pi wana benu fa ona pi wala fa ba hawabe to yan fanzi le in pi hun ulale ha hon pi hun ula ba hala to payan kan ko la in ala wala ba ita ala wala silla nor butala ba hawabe to pi hun amala ge in ko la boko zuka mai silla ba hawabe oya ge pande ko buto ko la en wane ka so hafla gelen le kan ka so hafla ba hawabe yan pan ka ko la fa yelo yi fa ba hawabe ge pan en wane ge pande ki ko la pan le so iya oya ona ba to so wala to hayan so kan wala no ba sora juma wala no ba sora idi wala no ba sora nifas wala no ba sora haida wala no ba sora du salufa so fa mbo so puan wala no ba sora amma niyala hondo tan saketo kinta so yela to yelete o te ho sule po to sala ben soa honte ela ben to sala in soa ben soa to eto sala juma to tan kan so kan de juma soa a ho to so kan le de idi soa ho to sala haida le de haida ho to sala nifas baza badin fa ho niyela tir baza wabe soa kon la so sakan de so bu yi so kan inganta lara ingama afan ingama de so saka bu yi gustul kamal ingande so saka pire amma so sakan de ijiza ona kan so nga so nga le makia ingande kama hotala ko le bucket kena kama ko le bucket to ta kid inso ngala wana ba hana
geto so inya yiso o lorza aba hawabe to en ko la pe ho nenga to ba hawabe ge en ko la suku no da fin so nya point pis ba ha a ge ide ngini ba ha to kam ko so zo ko so nya ga bariya en me ngadel kama ghusl izza inga sekiya amma akata lara pa ho in al wala sila alara ka pa ho in al wala do ingala atalara gan ingala sabur ingala o dola al wala isalufa ba hawabe gele so anama so solse ngele so wanu fa baza enfant saboda hadis kanga bo imam muslim point to wala ho na so kanga a songam lele ha ya te tankanga la to pona tala ko etala kolga mbo yi zaga nyota da kolga de kolkatinde to in niya to sola janaba ko idi ko sala ko kinta lu kolga la point te ko iya do ise lamakya ko sayita ni to in niya kebti salang me ho lamakya ko an kwara ko to ko zobi to exiko la puwa muhe ta ko yiu fa yise lesekia niyala inga malga salu fa amma sala an fa gana de hona yanga inga ti inga alola sela inga de sala an fa gana baza awabe to inga ko dina inde kama janaba suwa fi te mete intar fi wa ana boya te in ko kere la te tokse salati in mistake bin te se inya ko se mina ata en ko kere la bama voice message tina en wane tina en ko kere malga na lebdana sa na salan le kelban le ha dela kama ya kenya station kan le ha ti ade station de in ti bona te tore modon bo mo tore me ya mit te won mor songa ya na kebin ti tar se meta aita mota imam malik ay la sharhi mota imam malik ta bo mi ita wana ta mota to yogo mota ge salada le dem mornde mor mi la fan ba de bu kon la ona yogo to selim songan buile le ha te la tara mal sakam te ngam le ta sunan abi daud sunan tirmizi to te ngam le ta sunan tirmizi le ta sharh mi le ha wa tara im to yogo hobun mi le sal le ha ona ke facebook hona ye ona ke youtube hona ye o wen ke za to yem le ha insha Allah wina songa ti za awabe yami mam seni bonla enge groupe le puana yana ye numbers lambo blate ete bota eta kebi sele bangu fa wina zo eti malga wina yafi to salati to fi wina ndeke ngenti mizan puan salati mistake wina yafi to ge neat za awabe to kin aljanna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh